botse gore dilo ka moka re di ga fela go modimo gomme modimo yana o tla dia gore dilo ditsela tša rena di atlege ke buka ya Proverbs e re ga fela merero ya gago go modimo gomme dipolane tša gago ka moka di tla atlega mara se seng nna le wena ke nyaka gore re se bolele tšatši le lekgono ngwaneso nna le wena re tlo bolela godimo ga tlhogotaba šima motlhamola jaaka re ko fe tlhogotaba ka baka la re ke letšatši le leswa la ngwaga o moswa ngwaga wa 2021 e re ko botse ngwaneso molai tlhogotaba ya ka šiona še e re o skebe wa lebala. Do not forget ka baka la batho we tend to forget dilo tše bohlokwa tše le re ka nnete di a re gola maphelong a rena mara mamhla modimo o nyaka ona re botša gone gore re sekebe ra lebala re tlo bala lentšu la modimo bukeng ya Deuteronomy chapter 4 re ile bala from verse number 9 re kgona modimo yana tšatši la lekgono o bolela le rena a reng a re baleng e re le itlhokomeleng le kgontišiše gore le seke la tsoga le lebetše se le se bonego ka mahlo a lena le botšeng bana ba lena le ditlogolwana tša lena ngwanešo re tšwa ka gare ga 2020 ngwageng go bohloko go batho ba bantši ba ile goreng ba bangwe re lositše hope go ditoro tša rena ba bangwe ba rena re lahlegetše ke dilo tše dintši tše di botse tše le gore re be re di tshepile ngwanešo batho ba bantši ba lahlegetše le ke mešomo a se mešomo fela ba lahlegetše ke dilo tše dintši mara lentšu la modimo e ka gore modimo o bolela le rena o reng modimo o re le hlokomeleng gore le kgontišitše gore le sekebe la tsoga le lebetše seo le se bonego ka mahlo a lena o ba bolela le baiseraele a ba botša go ntwa e le gore ka nnete e diragetše ka moraga ga ba ntšhitše ka gare ga bohloko ba go ba makgoba a kua egepeta modimo jalo ba botša mantšu a mabotse a ba hlohloletša gone gore a ke gane le ka no ba le bo bone mogau wa ka ke le ntšhitše ka lerato mara ntho e kgolo kore le ge le ntše le tsena ka gara mengwaga le ntše le tsela ka gara dihla tša ngwaga mara ntho le swantse gore le gopolešeng le seke la lebala seo mo le tšwang gona le tšeo le di bonego ka mahlo o re le kgontišiše kore ntho modimo e gatela gore a e be ntho e le goreng e ba setlwaedi go dipelo tša rena gore re ska lebala le ge re fetile ka gare ga corona ngwanešo mohlomongwe yona ka nnete sa tšwela pele e bolelo mara re ne bonnete ba re ngwaga wa 2020 goba di-situation tša go swana le ngwaga wa 2020 re ka no sa di bona gape mara ntho modimo a nyaka gore re tsebe re le batho ke gore o seke wa lebala ngwanešo o seke wa re le go fetile mohlomongwe dilo di boetse sekeng dilo di le kaone ka gara bophelo ba gago wa lebala se modimo a se dirilego ka gara bophelo ba gago o seke wa lebala mahloko ka moka o tšweleng ka gare ga ona ke ka baka la re e ba segopotšo sa gore o kgone go tšwela pele o rata modimo o boifa modimo e re tšwele pele from verse number 10 re kgona modimo o ba bolediša mabakeng a mafeng o re ka tšatši lela le eme pele ga morena modimo wa lena kua thabeng ya Sinai mola a re go nna bo kanang setšhaba ke nyaka gore ba kwe seo ke tla go se bolela gore ba tle ba ithute go mpoifa bophelong bja bona ka moka le gore ba tle ba rute bana ba bona go mpoifa ngwanešo ntho modimo o e bolela ka mabaka a gore o nyaka gore re seke gore re seka ba ra lebala o nyaka gore e be ntho e le gore e re ruta go tšwela pele re mmoifa ngwanešo a gona ntho e ka thušang moya wa motho gore a tšwele pele a rata le go boifa modimo ga a ka se gopole se modimo a montšhitšeng ka gare ga sona ntho ngwe ya e re encourageang e direlang gore re tšwela pele re rata modimo re mo gopola ka mehla le mabaka ke go gopola gore kana re tšwa kae re tšwele ka gare ga eng ntho le tšatši le lengwe la letšatši la go phela ga gago ge o ka lebala mo o tšwa go gona wa lebala mo modimo a go ntšhitše go gona ke mathomo bayo a go lahla tumelo ya gago ka baka la re batho ba bantši ba o kgona go bana ba fetoga ka moraga ga modimo a ba dira dilo tše di botse maphelong a bona they tend to forget mo ba tšwang gona ba lebala re dilo tše ba di fitlheletše ka morago ngwanešo le wena ke rata gore modimo mamtlha re rata gone re tsebe mantšhoga gore re seka ba ra lebala mo a re ntšhitšeng gona re seka re kgontišitše gore a re lebalele tše re di bonego ka mahlo ra kgona go bona COVID-19 ka mahlo motiritse re feta ka gare ga yona mara modimo a no tšwela pele a re bolokile ntho ngwanešo ke mogau wa modimo I know there are people ba ile gore ngwanešo e re bolela ka se sebaka COVID-19 e fetile le bona ngwaga 2020 ba paletše ko go fetša le rena mara wena o sa phela ngwanešo ka baka la re modimo a sa go gaugetše ntho wo ngwanešo ke mogau o sekebe wa lebala se modimo a se dirileng ka gara bophelo ba gago ebile o seka ba lebala le dilo ka moka tšeo di bone modimo a di dira o di lebeletše ka mahlo a gago re lo bala scripture se sengwe ngwanešo bukeng ya Psalm re kgona modimo yana o tšwela pele
a re botša eng a re ruta eng ngwaneso nna molaetša wa ka ke gore o seke wa lebala ka baka la re ge motho a thoma go lebala ke mathomo mayo a go lahla tsela ya bodumedi ke mathomo mayo a go developa nto re bitša gore ke boikgogomošo ka rapelo a o sa tšea dithetho wa di iša go modimo ka baka la gore o lebetše gore mo o fitlhileng gona ke ka baka la modimo o thoma go nyaka batho ba go praisa o bona o kare dilo ka moka o di fitlheletše ka bowena ke mathomo mayo a go aga motho e re bolela ka oa ngwanetše re bolela mo e le gore motho o thoma go lahla dilo ka moka o thoma go developa boikgogomošo a bona o kare dilo ka moka o di dirile ka effort ya gage o sekebe wa lebala ngwanešo mo modimo a go tšerego gona o sekebe wa lebala dilo ka moka tše modimo a go diretšego tšona o sekebe wa lebala 2020 gore ile wa ba ngwaga wa go nyoga mara modimo a no tšwela pele a go phuša a go nyoša le ngwaga wa ba kgona go tshela ngwanešo ba tsena ka ra ngwaga wa 2021 mamtlakedi one you have celebrating yesterday o lebeletšere godimo dilo di-cricket di thuntšiwa o celebrate ngwaga o tseba go tsena ka ra ngwaga moswa nna le wena ngwanešo a re bea dipelong tša rena gore ngwaga o re tsene ka mogao o sekebe wa lebala se modimo ngwanešo a go fetišitšeng ka ra sone ka ra ngwaga wa 2020 o sekaba wa lebala gore ngwanešo nomoro e ntše nyoga mara wena o se wa balwang ka ra nomoro ya batho ba ba tshwarang ke covid mara ke mogao nthowe ngwanešo mohlomongwe ba bangwe ba lena ke ba bangwe ba e le gore le ile la kgona go no bona le phunyogile ya wa kwa ba re go tswere mara wana gore ka lešoba la nanete watšwa nthowe ke mogao ngwanešo ke mogao ge wena o kgone go phela ke mogao go kgone go phunyoga leboga modimo o sekebe wa lebala mo modimo a go tšerego gona o sekebe wa lebala dilo ka moka tšeo di boneng ka mahlo a gago wa kgona go bona gore modimo o go fetišitše ka raena re sa tlo bona ngwaga 2022 re sa tlo bona mengwaga e tla mara mohlomongwe mengwaga e tlang dilo di tlo ba kaone mohlomongwe ngwaga e tlang dilo di tlo boela sekeng ra ba jale ka mehleng mara nna ke re gona kere o sekebe wa lebala mo tšwa go gona ka baka la re mo modimo a go tšereng gona ke sona se le gore se tlo kgona go sustaina tumelo ya gago batho ba bantši ba e le goreng ba lahla tumelo ba lahla hope ba tšwa ditseleng tša bokreste goba tša bodumedi ke taba ya gore motho wa lebala gore kana mo a fitlhileng gona o fitlhišitše keng mohlomongwe modimo go tsošitše mpeteng wa sepetlele o le ina coma o le kgauswi le go balwa le ba e le goreng ba sepela mara modimo a go tsoša ka mogao mara next time you tend to forget o lebala gore kana modimo go ntšhitše kana ke re gona ke re ngwanešo o sekebe wa lebala satane le ga ka go fa tšefe goba go dira eng nna ke re gona kere o sekebe wa lebala batho ba bangwe satane o ba fa dilo tša ba thibela tša ba fofa tša mahlong a semoya ba lebala le go lebelela le gore kana modimo ba tšere kae ngwanešo o sekebe wa balwa le batho ba jwale nna ke re gona re o seka ba wa tsoga o lebetše mo modimo a go tšerego gona re tlo tšwela pele ngwanešo re ko gorena modimo ena o sa re swaretšeng yengwe re ile o bala buka ya Psalm the book of Deuteronomy chapter 6 yene re bala from verse number 12 buka ya Deuteronomy chapter 6 re bala from verse number 12 re ka morago re tlo bala buka ya Psalm re ko rena modimo yena o reng tšatšing la lekgono Deuteronomy chapter 6 a re thomeng from verse number 12 e re le hlokomelang gore le se lebale morena yo a lentšhitšego Egepeta mo le bego le le makgoba ke a bušeletša le hlokomeleng modimo re hlokomele gore ntho ya kgonega gore motho a lebale jwale modimo re hlokomelang gore le se lebale go lebala se gona go tlo go hlokomelang ko wena o swantse go hlokomela gore ga o lebale modimo re le hlokomele gore le se lebale morena yo a lentšhitšego Egepeta mo le bego le makgoba ngwanešo molaetše wa lekgonošo gore o sekebe wa lebala morena o ya go ntšhitšeng ka re ga 2020 ngwageng wa COVID-19 mo e le goreng e beile gona mo introduciwang gore batho ka moka re be re tsena ka re ga leswiswi mara modimo a go ntšha ka ra ngwaga wa 2020 a go tsentšha ka ra ngwaga 2021 o sekebe wa lebala morena ya go ntšhitšego batho re a lebala mara modimo o ihlokomela gore o se lebale ka tataba ya go lebala modimo ye o sekebe wa lebala morena o ka lebala dilo ka moka o ka lebala mahloko o ka lebala dilo tše dingwe tša bophelo tše di bo dipolane tša bophelo ba gago o ka lebala gore mohlomongwe tšane tšeo di kopane le tšona tše bošula ngwanešo o ka di lebala mara o kgonthišiše gore o sekebe wa lebala morena yo a go ntšhitšego ka baka la re o ka no lebala morena ya go ntšhitšeng ngwanešo ke mathomo mayo
a dilo tšelo di tlo latela mara nna ke re gona ke re ngwaneso o se ke be wa lebala gobane go sa lebala o tlo di ka o fa modimo ditumišo letšatši ka letšatši o gopola sa se dirileng ka ra bophelo ba gago ge o ka se lebala o tlo di ka o mo honora o mo hlompha o hlokomela dilo ka moka o tseba gore modimo ya ntšhitšeng ka re ge peta re se ke be ra lebala buka ya Bisalome e be le ge ngwaneso nna le wena re tsena ditabeng Bisalome chapter 103 verse number 2 lentši la modimo le re a ke rete morena ke se lebale tša ntiretše go tšona o ntebalela magopo a ka moka o mphodiša malwetši a ka ohle o nhlakodiša lehung a nhlompa a nthata a ntšhokela bophelong bja ka moka o mpha tše botse ka bontši gore ke no fela ke tiile ke le yo moswa bjalo ka ntšho Dafita o bolela mantšu a ngwaneso o re a ke rate morena e fela ke se ka mo rata fela gape ke se lebale tša ntiretše go tšona ngwaneso molaetša wa letšatši le legone kore o se kebe wa lebala o se kwa lebala tše modimo a go diretše go tšona Dafita o re a mphodiša malwetši a ntebalela le magopo a ka ngwaneso go na le mabaka a mantši a ile goreng a ka direla gore wena o se kebe wa lebala modimo Dafita o re a ke rate morena mara ke se kebe ka lebala re se ke ba ra re tsena ka ra ngwaga 2020 re rata modimo ra mo rata mara ra lebala gore go na le tše dingwe tšone gore modimo o re diretše tšona gore a ke rate modimo e fela ke se ka lebala tša ntiretše go tšona tšohle a nhlakodiša ka ra mahu ngwaneso re fetile ka ra di-trap tša lehu re tshepiša gore dimilione tša batho di tlo fela mara o mongwe wa batho ba ile gore a ba balo ka re ga dimilione tša batho ka baka la re mmamohla o sa phetše ebile o kgonne go tshela ka re ga ngwaga wa 2021 na ke re gona ke re o se kebe wa lebala mogao wa modimo wa go gaogetšego wa kgona go tshela ka re ga ngwaga wa 2021 dilo ka moka ngwaneso re di obtaina because of the grace of God everything ye o leng yona ke ka baka la mogao wa modimo bophelo bo o leng bjona goba bophelo bo sa bo humaneng ke ka baka la mogao wa modimo o se ke wa lebala gobane go lebala ngwaneso ke mathomo mayo a ile gore go lahla tsela ya gago ya bodumedi o se ka ba make sure ya gore o kata pelo ya gago o se ke ba wa dumela satane a go lebadiša gopola ka mehla le mabaka o se ke ba wa lebala gore modimo o go tšere kae o se ke ba wa lebala gore 2020 e go tšere kae ya go iša kae gopola morena ka mehla le mabaka gobane ke yena yo a go ntšhitšego ka gare ga 2020 a go tshedišetša ka gare ga 2021 modimo a tlhogonolo a le šogofatše modimo a le tšwele pele a phadimiša sefatlhego sa gage godimo a maphelo a lena modimo a tšwela pele a le gaogela lena le malapa a lena le ge ntši mengwaga e ntši e tšwela pele covid e gola nomoro e ya godimo thapelo ya ka kore modimo a le boloke le malapa a lena le ska ba balwago ka gare ga nomoro ye modimo a tšwela pele a le boloka a le šetša ka botho modimo a le fodiše malwetši modimo a le fele tšohle tše lena pelo ya lena e di labalabelago modimo a ntshare dithapelo tša lena modimo a le fetšego lena le di hlokago maphelong a rena maphelong a lena ngwaga 2020 a ebe ngwago e le gore o iputša ka rapelo ga motheletše gore ngwaga o ke nyaka go tsoma sefatlhago sa modimo go feta mengwaga ka moka ye ke mo tsebilego a ebe ngwaga o e le gore wa iputša gore ke nyaka go sava modimo ke nyaka gore batho ba tsebe ka modimo ke nyaka mohlomongwe le gore ga o mo tsebe iputša gore ngwaga o ke nyaka go dedicate bophelo ba ka go modimo ke mo rate ke bo hlankela gobane o mphefišitše ka ra meleko ya bophelo ngwaneso modimo o gona modimo is there for your life and wena o šetše fela gore bula pelo ya gago o mo dumele modimo o tla tsena and o a tshepiša re ga a tsene o tla phela le rena o tla lalela le rena o tla dikaana le rena o tla re diša go ya maboyong ke ra go ya mayong le maboyong a rena modimo o gona o hloka batho ba ka bulang pelo ba mo amogela modimo a go šogofatše ngwaneso o kgaotše gabotse celebrate le balapa la gago gabotse tšatšing la lekgono o ipsene o tsere ngwaga wo ke ngwaga wa gago modimo o go bolokile modimo a go šogofatše